eJukulyn indawo yaziwayo kakhulu ngolwaphulo mthetho eSoshanguve. Ukutyalwa kwebutho lamapolisa kule ngingqi kukhangeleka ngathi akuzina ziqhamo ezincumisayo njengoko abantu besaphila phantsi koloyiko. Uthi onqivu bathatha zonke izinto ezinexabiso ezifana ne-cellphone kwaye abantu abalungisa umbane abangena kule ngingqi bakhatshwa ngamapolisa. Nezikolo azisindanga kwaphela kolwaphulo mthetho kule ngingqi. The last time they came and there was a hijacking and they ended up chasing the school kids and they even followed them to the school. So basically we're even not safe in the streets, we're even not safe at school. Abahlali bathi zonke iziganeko zolwaphulo mthetho zenzeka phambi kwamapolisa. eSoshanguve eJukulyn, just like now, when you talk too much, like us, when you're fighting for the community, you'll get shot at. They'll definitely kill you. They'll definitely remove you. Kodwa amapolisa athi azakwazi ukuqubisana le ngxaki yolwaphulo mthetho kule ngingqi. I would like to send a strong warning to the criminals and wannabe criminals out there that the police are working around the clock in reducing the scourge of crime at Jukulyn and the surrounding areas. Masondo naye yavuma ukuba kusekuninzi okufuneka kwenziwe ukuqubisana nolwaphulo mthetho.